ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV Times 360 Malawi, pamenepo ndi pa Facebook page komanso pa Times Radio. Tafikanso ndi program ina ya Hot Current, program imene timakhala tikubwera pano nkuzalankhula m'malo mwa Malawi, kuyankhula ndi awo akumipando kuti kodi amalawi kunjaku akuti chani pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Nde tidalonjeza ndithu malingana ndi zimene zakhala zikuchitika masiku awiri apitawa kuti program yathu ya lero tikhala ndithu ndi akuluakulu ochokera ku chipani cha MCP komanso ku chipani cha UTM, chifukwa akuoneka kuti ali ndi zoti afusanefusane ayankhane. Nde ndinene apa tikuyamba program imeneyi kuti anatitsimikizira achipani cha MCP kuti abusa Amolisi Munthali tikhala nawo mu program iyi, komano achakumapetopeto asintha maganizo a MCP kuti ayi sakhala nawo mu program imeneyi. Koma pakuti tidali titapita patsogolo chikonzero cha programu, tinaona kuti nchosafunikira kuti programu iyime chifukwa chokuti MCP sapezeka mu program imeneyi. Ndiye komano kuchokera ku chipani cha UTM tili ndi bambo Frank Mwenifumbo mmene tinalonjezera, iwowa ndi amene amalankhulira chipani cha UTM. Komanso mu studio muno kuno ku Blantyre ndili ndi Bishop Chimwemwe Chafumuka. Mwenifumbo ali ku studio yathu ya kulilongwe kumene amene akuti akhalenso ndi abusa Amolisi Munthali. Ndakulandirani Mwenifumbo ku Lilongwe Studios komanso mu program iyi ya Hot Current ya lero. Tathokoza kwambiri, zikoma kwambiri. Chabwino, ndakulandiraninso Bishop Chimwemwe Chafumuka kuno ku studio yathu ku Blantyre. Wanda, tathokoza kwambiri. Mwina tiyambe ndinu yo Bishop. Tinayesesa kuti tikonze program imeneyi chifukwa masiku awiri amene adusawa panachitika nkhani zikulu. Tinaona pachisanu vice president dziko lino akulankhula pa zimene anayankhulapo nkhani za khuza mgwirizano over and above nkhani zimene adayankhulapo. Ndiye kale tinazaona MCP kuzera kwa Secretary General Bambo Mkaka, ndinaonakonso kunali anduna Khumbize Kandodo Chiponda, ndinaonako ataita Simvalo, ndinaonakonso kumeneko kunali Bambo Molisi Munthali adayankha zimene anayankhula vice president, zimene zinatipangisa kuti yayi khangati nkhanizi uyaonena ichi tibwere pamodzi timve kuti kodi aonena zoona ndi ndani. Kunali kofunikira kotani Bishop kuti MCP akhale nawo pazokambirana zimenezi? Nkhani kwambiri imene tikukambirana mtsiku la lero ndi nkhani yokhudzana ndi alliance. Alliance imene muli zipani 9 koma paja zipani zikulu zimenezi ndi UTM ndi MCP. Ndiye zinali zofunikira kwambiri kuti Amolisi Munthali amene ndi mneneri wa chipani chimenechi akhalepo kunena kuti amalawi ali mafunso ambiri panafunika tidzafunsa. Zimene amalawi akuyankhula amve Munthali, Mwenifumbo ananinso amve, then atiuze kuti kodi akuti zutani. Ndiye poti sanabwere ndiye nangatikhoza kuti koma amayenera anakabwera Munthali kuti atiyankhulire afotokoze mbali ina imene tikufuna kuti iwo ngati Malawi Congress Party atifotokozere kuti kodi zikukhala bwanji. Fa Malawi ndi mafunso kuti anafunikanso ngati chipani atiyankhule pano. Zoona ndipo mpando wawo ulimo mu studio yathu ya kulilongwe. Tidayika mipando iwiri kumeneko, kunonso mipando iwiri. Mpando wawo wa abusa Amolisi Munthali MCP uli mu studio yathu ya kulilongwe opanda munthu. Na tisanabwere ku nkhani yathu yonse imene tifuna tikambirane mu program ya lero, ndimati titengerane ku Kamuzu Institute for Youth kumene kudali kusayinirana memorandum of understanding ya tonse motsogozedwa ndi zipani za MCP komanso UTM. Kodi zidali motani? Tionera ka video kameneko ka 2 minutes nkanthu kuti tingokumbukira kuti kamamba kuyankhula tikhale ndipo yambira kodi zinthuzi zikuchokera pati. Kondwani tavinga ka video kamene kaja tione kuti kodi tikuchokera pati. Simene njofunika kuti izindikirike na Amalawi wonse kulikonseko. Izi lufunira kuti Amalawi akhale nazo ubwino nkudziwa kuti dziko lathu ndipo dziko tikondwera nalo.
nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu tiyike pamodzi tisinthe dziko lino. Anthu alira nthawi yayitali, tikulankhula pano anthu akuvutika m'Malawi muno. chifukwa chake ife a MCP tili wokondwera lero kulowa mu mgwirizano umenewu ndi wa UTM, chifukwa chifuniro cha Malawi chipambane. Khalani ndi chikhulupiriro mwa atsogoleri tonsefe. Mwatiunikira muli pano koposaposa Mulungu kumwambako watiunikira kuti tipange izi. Khulupirirani kuti sitikukutengerani ku bombo, koma tikukutengerani ku dziko lokomera tonsefe. Amalawi tayamba ulendo wosintha zinthu limodzi. Wina asakhale kunja, aliyense tichitire limodzi. Ndi umodzi umenewo tipeza mphamvu yakuti tonse tinyadire kukhalanso Amalawi. Ili lidali siku limene masayinirana amweni fumbo inu ngati a UTM ndi a MCP kuti mwapanga mgwirizano, ndipo kudali mboni kuphatikizapo a president opuma a Joyce Banda kumasayinira ngati witness. Kodi mukakhala ku chipani cha UTM mumatha kukumbukisana zimene zinkalankhulidwa tsiku limeneli? Mumatha kuonera zimene zankhulidwa pamene pasi? Ngati mmatero lero mumati chani potengera pamene tafika apa? Tiyambire pamenepo tisanafike ku zimene anayankhula a vice president monga ino a UTM. Bambo mweni fumbo. Zikoma kwambiri kuti mwatilola kuti tikhale nanu mu studio mwanu muno kuti tikambepo za boma lathu latonse, makamaka mgwirizano. Komabe sinatero ndimafuna kuti ndinene kuti ndinokhumudwa kuti anzanga Morris Mthali sanabwere pano. Nde mantha amnantumazi zonikwira kuti sonoikhala bwanji balanced interview kuti maganizo wa tikalankhula omvera asanthule kuti kodi pambi pazakhala bwanji. Komabe poti ife tafika kale ndiyese kutengapo mbali pa interview. Ndinene kuti ndikamaona history ya tonse ndimeta chokera kuzafika pete tilipo lero, nzomvetsa chisoni kuti anthufe zolinga zathu zabwino zonse lija tinayi nazo zikukhanga kuti zikupita kosokonekera chifukwa machitidwe ake amene upanga pano kapena spirit kapena vision si imene inalipo Amalawi asanatisankhe kutika pa mpando. Nde zomvetsa chisoni kwambiri chifukwa nthawi imene timagwirizana kuti tiyeni tiasogoza Amalawi, zofuna za Amalawi komanso mavuto awo ndinkana chinatengera a president a chipani cha UTM ngakhale amafuna kuti nawonso ayime khala mtsogoleri wa dziko lino anazichepetsa. Komanso zinatero polingalira pempho lochera kwa anthu ambiri kwambiri m'Malawi muno olifuna zabwino dziko lino kuti bwanji mwalole kuti ndi nkhani ya 50+1 bwanji mwasogoze olemekezeka president athu Dr. Lazarus Chakwera kuti nkhani ikanga kuti yalongosoka. China chovuta china chapafupi kuti according to just the introduction ndi kulola kuti khali yaifutoni kuti kukhala zinthu zafika apa tikamana kuti zinthu zomvetsa chisoni amakhala kuti wina akukhulupirira kuti iye akupanga bwino mwina nzake sakupanga bwino. Mukhulupirira kuti inuyo kumbali kwanu UTM so far mu 2 years zimeneyi mwapanga zonse zimene mgwirizano umanena kuti mupange? Ngati zikumvetsa chisoni azimva chisoni ndani? Amalawi mukumva chisoni ndinu a UTM kuti anzanu a MCP sakupanga zimene amene kuti apange? Akumva chisoni ndi ndani mu context imene mukunenera pamene papa? Komanso chikumvetsa chisonicho ndi chani, ndi ndani?
ndale anthu mukamapanga timapanga kuti tiwatumikire anthu in our case Malawi. Ndiyeno anthu tinagwirizana bwinobwino kuti ulendewo tizayenda chonchi tisapanga chonchi koma zimene zochitika panozi ngati ife sitingagwirizane mkatimu kodi tiatumikira bwanja Malawi bwino ngati sipangaoneke kuti pali mgwirizano wabwino kodi amene amalithandiza dziko lino pa nkhani za chitukuko atithandiza bwanji chifukwa paoneke ngati kuti pali political instability ndi chifukwa ifeyo ku UTM komanso makamaka a President Saulos Chilima mu speech yawo anatsindika kwambiri zofunika kuti anthufe tiyankhulane. Tikamati anthufe zinatengera zipani ziwiri ndithu kuti ziyambe kulankhulana kuzafika peti na zafika apa. Zipani zake nakhala chipani cha Malawi Congress Party komanso ti chipani cha UTM. Koma zikuoneka kuti zikukhala ngati kuti trust ja chikhulupiriro komanso kugwirizana kuja kukuchepera chifukwa zina zomwe tinawapangira limodzi makamaka nkhani ya ziganizo tumangomva kuti kwachitika zakuti ifenso kumakhala odabwa ndiye nkumana kuti kodi zimene zithandiza kwatumikira bwino Malawi ndiye muna makechedwe ndiko ku yankhani motero ndithu. Chabwino ndisanabwere kwa Bishop ndimati ndiufunse nifunso kuti atanena a Vice President a Saulos Chilima amenenso ndi president wa chipani cha UTM kunena kuti tituluka kuti tilankhule ku mtundu wa Malawi. Anthu anayamba kufunsa naso kuyambira pamenepopo kodi Vice President amatha kulankhula ku mtundu wa Malawi international address. Ndikamamaliza funso langa mukamayamba kundiyankha muyambira pamenepopo kodi inoyo mene mmamvesesera ku UTM ko Vice President amatha kutuluka ndi kupanga national address number 1. Number 2, anthu amayembekezera kuti a Vice President alankhula kwambiri akhazikikapo pa zimene zikuakhuza kuti anthu akuyankhulidwa kuti mwina amachita zinthu zakatangale koma nangotulukira pamene paja kuyamba kunena za mgwirizano zimene anthu amanena kuti kuti nanga izizi tuzibweresa pano chifukwa chani, why can't we deal with the issue at hand now, kuti akutchulidwa mu zakatangale zimene ICB akuzifufuza ndipo tikuyembekezera timve mbali yawo. Amweni Fumbo mafunso 2 amene wawo kuti a Vice President malinga ndi kumvesesa kwanu inuyo ku UTM amapanga national address. Number 2, why did he not dwell much or kungokamba zongokhuza za involvement yawo mu nkhani za asata ndika za ziphuphu zija than zina zimanana kusogoloko zimene tiziunikeso kuti kodi anati chani andi inuyo mukuzimva kuti munazitenga kuti chifukwa chokuti MCP anazayankha. Loyambalo ndine kuti musaiwale kuti olemekezeka Vice President Dr. Saulos Chilima ndi president wa chipani cha UTM choncho ali ndi udindo olankhula ndi anthu ake komanso poti akutumikiranso Malawi nchoyenera kwambiri kuti aina kumalankhulapo nkhani zomwe ndi mmene zikuyendera mziko lino la Malawi. Nde ifeyo sikunacholakwira china chilichonse kuti Achilima alankhule ku mtundu wa Malawi. Nde nditsindike nkhani yakunena kuti iwaja ndi president achipani cha UTM sikuthandiza kuti poti ali mutonse ndeno nde kuti basasi yakugwira ntchito za chipani cha UTM kumalankhula ndi anthu mu chipani cha UTM mziko muno sizili choncho ndithu. Komanso panalibe nkhani za upandu zimene alankhula olemekezeka Saulos Chilima. Tisanamizane pano anthu akhalaku akuwafunsa Chilima kuti kodi mutilankhulako liti mwakhala mukugwira ntchito za boma taitali kwambiri ndipo yo akhala okanisitsa kuti sindifuna kuti nziyamba kuyankhula nkhani za ndale kapena zina zoterozo. Ine ndifuna ndigwire ntchito yomwe Amalawi anandisankhira kuti ndiwatumikire komano panafika ponena kuti sangachitire mwina alankhulepo. In short and to summarize it, he spoke as president of UTM and ifendi fokondwa kuti anatilankhula. Number 2, nkhani yonena kuti sanalankhulepo kwambiri pa nkhani za zomwe akuti akuganirizidwa za Mr. Zuneth Sata ku England. Ndiye kuti muna make simuna wamvesese ndipo ndi nkhani yomwe anakhalaponso pakanthawi anayamba nkulankhula kunena kuti chipani cha UTM ndi chochilimika
kulimbana ndi nkhani yothana mdziko muno, ndipo analongosola kuipa kwake kwa corruption kapena katangale. Ndi anayankhulanso kunena kuti nkhanizi ndi za malamulo, pa malamulo nkhani zikakhala mkhoti kapena zomwe mwina mwake ukuganiziridwa, fa tisaiwale kuti sakuti tu akuti anatenga nawo gawo pakatangale ya wazunetsata, akuti iwonso anayimbiridwa foni zamkati mwa foni palibe kuziwapo khoti kusinazimve kuti amankho anazichani. Nde kwa ifeyo komanso ndi mmene tiziwira malamulo, munthu siwolakwa mpaka na apezedwe kulakwa ndi khoti, milandu iyende ndi timanena kuti munthu ndi wolakwa. Kwa ifeyo komanso kwa anthu oziwa malamulo, Achilima siwolakwa akuti akuganizidwa kuti anatenga nawo gawo pa nkhani yakatangale ifeyo kuti pa makolog pa matelefoni azunetsata iwonso mwina foni yawo inalipo, koma zimene anayankhulana sitikuziziwa. Number 1. Number 2, poti nkhani zikufufuzidwa Achilima manena akuti alisiye bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti ligwirepo liyendepo pa nkhaniyi mosaopsezedwa mosatani. Nde sangalankhule zambiri fa akati ayambe kulankhula ndi kuti timanena kuti media trial iyayi sayenera kulankhulapo, avomera ndipo azipereka atsimikiza mtundu wa Malawi kuti iwo ndi okonzeka kuchita cooperate pa nkhani imene ya zunetsata. Chabwino. Bishop, Yes. munamva bwanji amalawi ena inu mkuyimira mtundu wa Malawi, amalawi ena akunena kuti a vice president analuza opportunity kuti afotokoze bwinobwino za kukhuzidwa kwawo ndi nkhani za azunetsata, malo mwake anazamba kubweresapo za mgwirizano khangati kuti mwina kufuna kuti anthu achose chidwi chawo pa nkhani zawo apitise chidwichi ku nkhani zina. Inu ngati Malawi munamva bwanji? Anthu ambiri zoyembekezera choyamba tiyambike kuti vice president anayankhula bwino kutanthauza kuti anafotokozera bwino zimene zimayenera kuti zifotokozeredwe at that particular time, koma amalawi samayembekezera zimene ananena zija kwambiri. Chifukwa chani? Amalawi tsiku lija kodi anthu ena sanagone kugona komwe kudikira kuti amve kuti kodi a president anthu amene amalawi paja ndi hot current akudziwaso amene ndefe timayankhula chino. Amalawi amembekeza kunena kuti a president akhoza kunena kuti ine ndapanga resign ndipange pave way kuti andifufuze bwino anenati kuti sapanga resign. ya ndikuti zoyembekeza za Malawi zimene nzosatheka, si my expectations za Malawi zimene anazifotokoza bwino apereka mpata ku SB kuti fuze bwino. Amalawi amayembekezera kunena kuti anene bwino kutsindika kuti ineyo nkhani sikundikhudza, ndipo ngakhala anthu akuyankhula angopera kuyankhula ineyo ndipo ndipita ku court. Mmadziwa Malawi ngakhale kuti anthu ambiri Malawi anthu ambiri sadziwa malamulo amafuna adzimva chindunji cha zimene tinkayankhulana nthawi ija. Wanda anthu andale sitimawapanga question pa zinthu zimene wosanayankhuleko za munthu wina chifukwa pamakhala kuti pachitika maissues ena ambirimbiri amene Amalawi tinawaona tiyerekeze ku DPP anachitika nthawi ya Joyce Banda. So amayembekeza kuti zimene ankanena a president aja nthawi imene ija a vice president akanena munthu kulota khala kuti wangoganiziridwa sungalole kuti munthu amene chapati tambiri tsiku tidzakhala kusema. So Amalawi amayembekeza kuti anena kunena popeza ine ndachulidwa mmene mwina ineyo ndikuoneka kuti mmene anena president uli samakira zina ndavomera chifukwa kuti ndidikira ndifufuze bwino. That was my expectations athu Amalawi kuyankhula. Ndingothamanga kumbali ya alliance kunena kuti ajena kudandaula ndimaona ngati akamayankha andiyankheso chimene kunena kuti akhoza kudandaula kuti chani panopa chifukwa chonena kuti nkhani yayankhulidwa nthawi imene pangochitika nkhani ya SATA. Alliance inamba kuoneka kuti sitheka some 2 years ago idangolo timanena pano olopa hoti kali timanena kuti zinthu zikuoneka zaputuka sizikutheka zinthuzi so alliance sikuti yamba kuoneka kuti sikutheka panopa ndiye zikuoneka ngati zinthu zakuolana kunena kuti nthawi imene anthu akuyembekeza kumva nkhani ya SATA ya SATA yokha mundipesesa sikuti alakwitsa wankhula za alliance koma kuti anthu amayembekeza kumva nkhani imene pamene pakubweranso nkhani imene vice president akubweretsa nkhani ya partnership. Number 2, mu partnership muja muli zipani 9 ngakhale tikudziwa kuti UTM ndi
ndi zipani zikuluzikulu zimene zili mu alliance muja ndiye kuti akamadandaula amwene fumbo kodi zimenezi ndi zimene anakakambirana ku meeting ya partners atakumana chifukwa paja kuna emergency meeting soon after the SATA report kodi atakumana kumene anakakambirana kumene vice president anakadandaula kuti partnership siyoyenda bwino ndiye ndikafotokoza ku gulu chifukwa ndimaona ngati kuti ngati ndi ngati ya partners panafunika kumayankhula partners onse alipo chabwino. yes amwene fumbo a bishop ayankhula choncho komano I want to draw your attention kumene analankhulira vice president apart from kuti anakambapo za kukhuzidwa kwawo kuganiziridwa za kukhuzidwa mu nkhani za ziphuphu mwina ndi asata anazakambaso za chuma cha dziko lino kenaka anazachedwapo pa alliance zimene aulula zimene takhala tikufuna titaziziwa aululako zina mwa zimene anthu akhala kufunsa kodi ku alliance kumeneku kudakambirana zotani munagwirizana zotani ndi anena kuti mfundo yayikulu imene iwo amafuna ndi kusintha kwa constitution 9192 kuti immunity ya president ichosedwe chifukwa choti zimene ankakambirana ndiye ndi commitment imene adapanga kwa Malawi ndi anthu akufunsa kuti kodi akufuna kuti immunity ikachosedwa nthawi ino pachitike zotani akuziwa chani chimene akulephera kuchigwiritsa ntchito chifukwa choti a president ali ndi immunity ali ndi joka kuti afuna kuponya immediately the immunity is removed. Number 1. Number 2, akambapo zokuti kuli rotation ya president adagwirizana kuti asogola amene atayime 2020 sazayimaso 2025 tanthauza kuti ndekuti iwowa akuyenera kukhala next. Atangomaliza kuyankhula Friday chama past 4-5 IMCP nanena timu yake idatuluka ndi ukatsutsa zimene analankhula vice president kuti iwo ngati IMCP sakuiziwa document imene yamayankhula a president a vice president achilima amene sali a president a UTM zokhuza za alliance zimene zikugwirizana za one term presidency. Now anthu awiri sangamanene zinthu zosiyana mmodzi amakhala kuti akunama tithandizeni akunama ndi ndani timvere ndani. IMCP akukana kuti there is no document yokamba kuti pazikhala one term presidency. A vice president atiuza kuti ilipo ili ndi ndani document imene muti pasaliti akunena zoona ndi ndani tithandizeni amwene fumbo. Immunity why now? Vice president rotation ya presidency zili kuti where is that document? Zikoma kwambiri ananena vice president mu speech yawo kuti nkhani yokoza lamulo la section 91 subsection 2 ndi nkhani siyo yachilendo iyayi. Atsogoleri athu awiri onsewa ankawauza Amalawi kuti ife tikangolowa mboma choyamba ngati gawo limodzi lothana ndi Katangale Malawi muno tizakonzanso lamulo la section 91 subsection 2 kuti kunchotsera president zomwe zimamuteteza akalakwitsa kuti naye sakoza mazengedwa mlandu. Nkhani yake cholinga chake chinali kuti tionetsetse kuti Katangale achepe Malawi muno. Musaiwale kuti inenso ndinapanga nawo kuti kadebate kamene kacha nalira nime tiwaolemekezeka muluzi tinayankhapo kwambiri pa nkhani ya in fact it was not just commitment ya tonse inali commitment ya atsogoleri onse amene anatenga nawo gawo pa nkhani ya kampeni chaka chimene chicha. Ifeso pa fresh presidential tinazayibwerezanso kwambiri ndipo Amalawi anali kukhutisidwa kuti anthu amenewa akangolowa akakonza lamulo licha kulizi nde kulankhula kwa vice president sikuti poti izi zangogwirizana kuti kuli nkhani ya Katangale komanso iwonso analankhulaso nkhani imeneyo yonena kuti tikonzenso malamulo amenewa koma sikutanthauza kuti ndikuti akuakayikira a president apatenene mwa chinthu kuti kapena palekena kake hayi ndithu koma zongokoza malamulo ndi chifukwa chani nkhani yokutuluka pano pa nthawi imene iwowo akuganiziridwa kuti yafika nthawi yopakana matope kuti mwandipaka matope inenso ndikupakeni ndikuziwa kena kake kamene sikangatheke. As long as you are under immunity it can't work. We remove the immunity, I can also produce something for you. Let me also underscore the point that speech mene inanenedwa pa 1 July imene itu inanena kunenedwa mu February March kungoti fo chotanga ndiwa ndi ntchito vice president ntchito kwa office iko analephera koma ndinene kuti zanguchita coincide
kunali promise nena kuti ndithu ananenaso okhanikizana nawo za mtundu wa Malawi kuti ayi kusogolo kuno ndiyalankhula koma nguti anatangadwa ndi ntchito zaboma and so on and so forth. Nde as far as I know sananene pokena kalikonse kuti kako akayikira president athu a dziko lino ayi zopalibe ndithu amangonena kuti ngati ngokumbutsana ngati tonse zomwe asogolera athu awiri anagwirizana kuti tikangolowa mboma tikakonze lamulo limeneli. Ndiye ngati ndingati mngandileke ndipite ku funso lachiwiri Yes, agreement rotation ya ifeso na bishop mwembo. Yapasi mpata mfundo. Ifeso ndife odabwa kuti olemekezeka ankaka kuti chipani cha MCP chilibe document or agreement imene yomwe iwowo ankaka anachitapo umboni kusayinira. Zodabwisa kwambiri. Ndiponso zatipasa nthumazi kuti kukhala ndi choncho ngati kapena anakanena kuti atina inacho ndi chasowa kapena koma kamati agreement document imene palibe umasakuziziwa za mmene iyi ndinkhani yochitisa mantha chifukwa chonena kuti ankaka ndi anduna aboma ndi nduna ya boma ndiyeno ngati lilime lawo lilikhalira chonchi aziwe kuti akuchepesa confidence trust mu boma fwa iwa ndi anduna anthu awakhulupirira bwanji anthu anaona ndithu zithuzi mationetsapa poyerayera anthu akusainira agreement imene chikata chija makata angapo ndithu mabuku angapo ambati akasainira ichi asainire ichi nderero asekretary general akanene kuti ife akuti zimene zinkasainidwa pamene paja inali memorandum of understanding kuti muzigwira bwanji ntchito izizi zokuti pazakhala rotation ya president mungathe kuti gayirako document kuti tione tokha nangasi anthu mungoyankhula ena otsutsa muyankhulisana zinthu zipakamwa ife tufuna tikhale ndi makope kuti kope yathu ndiyi iwo wanzathu akukana bwanji ife tapachita produce kope yathu. Are you willing as UTM to produce your copy that we must see and read for ourselves kuti here is number 9 imene kugamba za rotation ya presidency amwenifumba ndibwereza kutera kuti agreement yo ndime mkuionesapo yo ndiyomwe asogolera athu anasainira olemekezeka president adziko lino His Excellency Dr. Lazarus Chakwera on behalf of MCP witnessed by my Joyce Banda komanso kwinako olemekezeka vice president omwenso ndi president chipani cha UTM na chitidwa umboni ndi olemekezeka right honorable Enoch Jihana president chipani cha Alliance for Democracy document ndi imene so komanso akuipepusa kuti achosapa zina la agreement akuti memorandum of understanding ligazaso anthu akudabwa kuti MOU so ndi ambassador poti zaka zonsezi zakhala pa mpando pa anthu timene za agreement lero chizungu chasintha kuti MOU amatero nanga koma zonsezi ndinene kuti tingathane nazo pamene asogolera awiriwa agwirizane kuti for the sake of Malawians because ndi otumikira Malawi ali ndi udindo kuti aziwe kuti olemekezeka president a dziko lino atsindike kuti chikata chilipo kapena palibe olemekezeka vice president asindike kuti chikata chilipo palibe ndi anthu awiri okhawa mwenifumbo tikuyenda tipite ku break chifukwa mkatikati mwa program ya Hot Current timakhala ndi live draw ya lottery nde tikukhala tikuolokera kulimbi kumene ali ready anzathu kuti atipase kuti kodi maere ayenda bwanji mukhalepo mpononsa amene mukutsatira program pa wireless pa kanema pa Facebook chifati kachoka kumeneko tufuna tipitirira kufunsana zina ndi zina zimene Malawi akukambisana malingana ndi zimene zachitikasi khalani pompo. Good evening, Malawi. Welcome back to the Super 5 jackpot draw for today, 3rd of July, 2022, on a Sunday, and our time is 6:30 p.m. time for the Super 5 jackpot draw, the draw that gives you a chance of winning up to 20 million kwacha. The game rules are simple.
Select 5 numbers between 1 and 39 and you stand a chance to win big. We have number 6, number 15, number 17, number 12, and the last number for this draw, we have number 13. Let's confirm these numbers. We have number 6, number 15, number 17, number 12, and finally we have number 13. Congratulations to everyone that has won. You were with me, Dora Mpoka. Come back at 7 o'clock for the Lake Malawi draw. See you. Premier Lotto, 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 Premier Lotto. Welcome back. Mukuonera Hot Current pano pa Times Television TTV. Mukumvera program yomweyi pa Times Radio. Komanso mukutsata program imeneyi pa Facebook page Times 360 Malawi. Nde mukhoza kuchita like. Mukachita like page yathuyo nde kuti muziuzidwa mwa msanga zonse zimene timachita pa page yathu ya Facebook. Nkofunikira kuti osangobwerapo pamene popo koma muchite like kuti muziziwa kuti tupanga zotani kusediku. Nzofunikira. Na tubwerera ku program imene tidadula kayi pang'ono kupita ku break imene timaonesa live draw ya National Lottery. Amweni fumbo mmayankha funso lonena kuti kodi ma document amene wawa ali kuti nde ndinokonzeka kuti mutionese nde malingana ndi imene ndapezera ine ndapeza kuti zipani zonse 8 zidasaina agreement ndi chipani cha MCP paokha. So there is an agreement between UTM and MCP. There is an agreement between PP and MCP. There is an agreement between Umozi and MCP and so on and so forth. Komano document imene nasainidwa ku Kamuzu Institute for Youth was a memorandum of understanding. Tondeza kutataza kuti pali ma documents awiri. UTM ili ndi kope ya agreement imene nasaina ndi MCP so ili ndi kope of the same. Kenakano memorandum of understanding kuti kodi mugwira bwanji ntchito. Now, ife tikufunsano agreement ya pakati pa MCP ndi UTM imene taona front page ni ma signature kuseriko kuti imene mukukamba zokuti muzakhala rotation ya presidency yo kodi mukonzeka kuti panga share ya officially because ife tikubabeza zinthu zinjira yathu. Are you ready to share your copy officially kuti this is the copy that the vice president was referring to? Then we can take the same copy to MCP and say, how come, how dare you deny that you do not know about the existence of this document. I'm informed. Pepani mukumaduka komabe ngati ndakumvani mukutifunsa kuti ndifokonzeka kuti document imeneyi amalawi ayione. Yes. Ife ndifokonzeka kwambiri komanso musayiwale kuti President Dr. Saulos Chilima akupita ku America ku ntchito. Interview ananena kuti agreement imeneyi ayitulutsa. Musayiwale zimenezo. Kutanthauza kuti tikufika hapo kunena kuti document imeneyi si yathunso. Mina nayisainira muja ndi amalawi aone kuti kati mumulizi chani. Koma ine ndikhala wokondwa ngati asogolera athu awiriwa apange zimenezi mogwirizana kuti tiyeni tisananamiza fa chona cheni chindi anthu asogolera awiri osati ankaka kapena Michael Yati ayi. Koma olemekezeka president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene anapasidwa mphamvu ndi komiti yaikulu ya chipani cha MCP okhawo kuti akalankhula ndi anzawo asogolera zawo Dr. Saulos Chilima. Komanso Chilima kwawoko kanango nyamuka tinawapasanso chikala chomwe chinasayinidwa resolution ya NEC kuti kuwapasa mandate komanso kodi chifukwa tinapereka ma documents amenewa
so that the agreement imene akasainira ikhale legitimate, to legitimize the agreement. Tatokoza kwambiri mwachibwesa chikalata cha MCP ndigaza cha UTM so muchibweresa. So singakhale chomveka lero kuti ankakazitisa kuzoa kalikonse ka document imeneyi ndi statement yopsa kwambiri, yovuta kwambiri, in terms of having confidence in this Tonse Alliance government. Kodi tikunamiza ndani. Now, agreement manenapo kuna kuti pale agreement angapo nzoona. Pale agreement ya Malawi Congress Party ndi Freedom Party. Pale agreement ya Malawi Congress Party ndi People's Party. Komanso pale agreement ya Malawi Congress Party ndi chipani cha UTM. Chimene chinakhazikisa framework imene inathandiza kuti kukhale boma lilipoli ndi agreement ya chipani cha MCP ndi chipani cha UTM chokhacho basi. Ownership ndi chimene tunena kuti olemekezeka a president a dziko lino omwe ndi a president a chipani cha Malawi Congress Party anasainira. Olemekezeka kupangidwa witnessed by olemekezeka Her Excellency Madam Joyce Banda. Kwinaku olemekezeka Dr. Salos Chilima, witnessed by olemekezeka Enoch Chihana. Ziko moso kwambiri mwatipasa resolution ya Secretary General chipani cha UTM komanso resolution ya chipani cha MCP. Nde wina sangabwerere kuti sikuzokali konse. Nde tinkhulupirira bwanji munthu otero kuti akhulupirira bwanji anzathu ngati amenewo. Asayiwale ankaka kuna kuti ine simankhula kulankhula mobisa iyayi. Chifukwa chinthuchi chikuoneka kuphweka lero. Koma china chinthu chovuta kwambiri. Malawi Congress Party had suffered trust issues before this election. Poti wosanabwere kumpoto zapangako campaign anakhala nabwera tinaenda nawo kuchitipa, tinaenda nawo mukaronga murumpi kukafika kunzimba kuti tinavutika ife kuchita convince anthu kuti kodi anthu amene mwakhulupirira bwanji tati bwanji ati chipani cha Congress Party ife mpaka pano. Koma tinaona usogoleri wa olemekezeka a Dr. Lazarus Chakwera kuti ubweresa kusintha maka pamene amalowa mboma ndi olemekezeka a Dr. Salos Chilima. Ndiye akamayambasa kumalankhula chonchi. When everyone else saw this thing at the Institute of Sports, ma TV ziko lonse linaona lero kumabwera kuti sikugizwa chimenecho zikuti opsha kuti kodi tikupita kuti tikhulupirira mawu ake ati olemekezeka a Secretary General nakhala Secretary General mlembi wankulu wa chipani ngati cholemekezeka ngati cha MCP kumanena bodza poera chonchi zati opsha kwambiri ndigafa amala ambira chita mantha. Ndikupangani interrupt bwana Mwenfumbo chifukwa choti a bishop ali ndi funso pa nkhani imeneyi ine ndisanabwere kwa ma resolutions awiri amene taona a bishop. Ndimafuna kuti ndibwere kwa Mwenfumbo ni munthu wankulu akhala MP komanso minister. Yes, maboma. Ndiye mafuna ndisayiwale nkhani ya immunity ya president fuka yangokambidwa mkatimu kuti nabwera pa press conference ya vice president kuti kodi iwo chipani chawo UTM ili ndi ma MP4 ku parliament kuta kumakhala kumene kuja ma motion out ene amati private members bill imene amatha kupatsidwa mpata MP kuperetsa motion yokudzana ndi bill imene afuna kakambirani. Kodi sikunaliso kofunikira kwambiri kuti UTM anakapita ku parliament kuja kusankha MP wawo modzi kuti ayibweretsa imeneyi kuti ayikambirani dzani kuti ingokhala yongo ikamba sinanga nthawi ya UTF inakambidwa pano yakambidwanso pamene parliament imakumana ende kuli ma MP yawo alliance area apo UTM ali ndi ma MP yawo, so they could bring that private members bill ndiyo sabatero ndithu imene akhoza kupititsa bill ija ndiye ngati ikanidwa ifitimva Malawi kuti bill ijayo yatani yakanidwa koma atapatsidwa mpata onena kuti ayipititsa ku parliament. Number 1 mofulumira cha number 2 ine ndikuona ngati kunena kuti ati anga Mwenfumbo kuti anasainirana anthu aja pali anthu awiri zimene akuna Mwenfumbo ndikukala umboni yako kuti panafunika president anakabwera ndi vice president atiunika ati maso bwino chifukwa chakuti pali chinthu china chimene wanda tisachiwale chakuti mmene ankasanirana agreement ya anthu awiriwa yakuti udzatsogole ndiwe. I think that's the issue yobwera pambuyo. Anthu amafunika so awunikire kuti zipanizi zimakhala ndi manjisi amene before election iliyonse amakhala ndi convention wanda imene amasankha candidate amene awadzayimire ku chipani chawo chicha kutanthauza kuti kuli NTC ya UTM komanso kuli leadership ya MCP imene panopa sanakumane anthu aja kuti asankhe president wa 2025
ukuso sana kumane sindikudziwa kuti sainirana pamene papa ananena kuti utsogola ndiwe analata auzana kale kuti convention sidzachitika kuti are they sure amwene fumba kuti asankhakale achilima kapena ku MCP ampakale zoti asankhakale achakwera kuti ndi amene azakhale president 2025. That's my question imene amalawiso ambiri akukhala kufunsa ndi amwene fumbo athandize kuyankha pamene kufa pali mafunso ena amene mwina anakatha kumfunsa Morris Mutale tikhale ngati ifenso tili momwe kuti tikhoza kumathandizira kuyankhako amalawi pa zinthu zina zimene akhoza kufuna kudziwa from honorable mwene fumbo. Amene fumbo mafunso awiri amenewo ma MP anu bwanji lachitatu nthawi ya private munakhalapo MP munakhalapo minister zimakhala bwanji kafuna kuti unyamule private members motion nkukakamba nkhani za amendment ya constitution? Bishop akunena zoona kunena kuti bill imene tikoza kuiyambira ku private members motion ndithu kuzabwera stage yopanga biluyo ndithu ndikupanga lamulo zona malamulo amaloleza member of parliament wina aliyense kupanga initiate kupanga lamulo lina lilonse komanso mwe ndionjezere kunena kuti mongo kumbutsana kunena kuti malamulo aziko linonso amalola mabungwe ngati say interested citizens they can go through an NGO kamena bungwe lilonse kupanga draft or panga initiate bill imene ndi gwizane nawo kuti udindo umenewo sikuti ngwa mbali imodzi yayi koma kwa ma MP wina aliyense amene ali parliament ndichifukwa chani simunapange mpaka na pano ma members a UDM, why have they not brought this issue to parliament? It was assumed that this would be initiated at the cabinet level. Chifukwa chinthu chinali chathu tina chichita on komano apapa nisaname a bishop atipasa nzeru atipasanze tivomereti atiphunzisa atikumbutsa kuti nanga iniyo mmene mwateromo koma ndikugaza kuti ndimene alankhulira president chipani cha UTM pankhani yopanga fulfill bill imeneyi ndigaza kuti ma MP athuso a UTM amva kuti zimene zimwina make timve kuti tipange amend constitution we need 2/3 majority in parliament to amend any section of the constitution. Do you think kuti a private member bill ingachite initiate amendment ya constitution ndi aphungwana amene numerical strength yanu yomwe ili parliament? What is important, I think, chifukwa this is a constitutional amendment yomwe izafunike 2/3 majority kuti idutse as a precursor kumakhala ndithu awareness consultation kuyenda ndithu kwa afisa mafumu kufunikira kwa bill imeneyi mabungwe so that ikakafika parliament muja aphungu athu akaone kuti chinthu chimechi ndithu chavomerezedwa ndi dziko chachitidwa ma consultations osiyanasiyana chifukwa pamakhaso kuti timauti talo tofunikira kuti tikhalemo mmenemo ndiyeno consultation inena kuchitikadi zona ndiyeno amendment imeneyi izafunedi 2/3 majority kuti izaduse to amend the constitution. It's not a simple amendment here. Izafunike 2/3 majority. Therefore, there is need for consultation, lobbying, and so on and so forth. Mamwai nikuna kuti imene sizavuta amendment imene kufanya kuti ma president onse anapereka commitment yonena kuti akangolowa mboma azachite amendi section imene section 91 subsection 2 ya immunity ya president. It is all in the interest of Malawians, and I think Malawi ambiri ndi mene amonera katangale Malawi muno bill imene ndiyofunika kwambiri kuti amendment imene kuti ichitikedi ndi mene asogolera athu anatilonjezera nthawi ya campaign. Now second part ya funso ya bishop sinalibe potenda kuti ndi vuto lo adafusaso kuti kusainirana pakati anafusaso za kusainirana pakati pa ma president awiriwo kuti zina akuoneka kuti a bishop tali chiteni lifuojen ona mwe football ndimafusa kunena kuti ndimanena kuti
chipani chilichonse chimakhala ndi malamulo Convention. ake. Yes. Malamulo choyamba ku Congress kuli malamulo, ku UTM kuli malamulo, ndiye malamulo ena amati asanapite kukayimira ku president, munthu amene akufuna kukayimira uja amasankhidwa. Mwachitsanzo ku MCP achakwera anachita kusankhidwa 2013 panali a John Tembo. Ku UTM acheneso kukanga munalinso ndi convention kuti mwasankhe achilima koda MCP awasankha kale achakwera kuti ndi amene akhale president akhozopanga so decision now. Inu mwasankha kalenso achilima kuti akhozopanga decision because ndimaona ngati agreement ija imapita towards 2020. Ndiye kuti koda asankhidwa kale anthu amene kuti tsopano akhozongopitiriza kupanga zimene apangapita chipani chena kaso ndi maganizo ena kukambirana then ndikuavomereza anthu aja. That's my question. Aya zona adi kuna kuti mundale democracy chimodzimodzi ngati kuti munthu ufuna akaime UMP umadusa kaima primaries ukasankhidwa ndi anthu aja ndio makaima UMP chimodzimodzi pa president ukafuna kuti utsogolere chipanicho uyena usipanga subject ku convention kuti akutsimikize kuti iwedi uzakhale presidential candidate. Whatever happens thereafter umakhala kuti wadusadi process imene ifeyo zonsezo zili nchimake mu ndondomeko yake. Largely I think what it meant was that MCP will feature a candidate this 2020 of course in the name of Dr. Lazarus Chakwera, and I think the 2025 it will be Right Honorable Dr. Sao Sirima. I think it was based on that assumption. Koma nkhani ya kuti anthu they will be subjected to the convention. Yes, ndizoonadi. Assuming kuti olemekezeka Dr. Chitima azalephera pa convention na ndikukhala president wa UTM. I think ameneyo azasogolere UTM. But what I want to say is this. Tieni tivomekeze kuna kuti zokambirana za tonse zinachitika potsatira chigamulo cha ku court chomwe chinapereka nigeza 150 days komanso patazabwera lamulo latsopano lomwe panalibe la 50+1 kuti amene awine chisankho cha fresh presidential election awine ndi mavoto okwana 50+1 ndiye kunali kalikiliki kunena kuti kodi tipanga bwanji timayikana ndi nthawi kuti tikwaniritse tikambirane tipange document tiyambe kampeni anthu akativotere. Nde zambiri mwalinganire kuti zachitika kati mwaphuma kani ndikangati kuti ndikulakwitsa sindikutsa kuziwa koma mwasanga ndithu koma wachachikunjonera kuti amati this agreement was not cast in iron and achilima suti amabisa iyayi amabisa kuti tikhuza kuyenda monso ifeyo ndi achipani cha Malawi Congress Party and kufani tsitike kanena kuti agreement imene inapangisa tonse it was between Malawi Congress Party and UTM. Yes, tizi kudula ni mothamangisa ndi nthawi yathu yasala yochepa kwambiri tangosala ndi 5 minutes. Komano ma resolutions awiri amene tinaonesa aja pali chipani cha UTM chikupereka mphamvu kwa achilima. Kunali kuti achilima mutha kukakambirana ndi anzanu koko ife ngati achipani takupasani mphamvu kuti mukapange ma decisions. MCP so yalemba document yawo imene ikuoneka pa screen kwa amene akuonera TV komanso ya UTM so ikuchita flash pamene popo zimene zimapereka mphamvu kwa atsogoleri awiri amene wawa kuti akakambirane ndi zipani zinazo kuwapasa mphamvu atsogoleri amene wawa. Now a vice president amanena kuti pali misonkhano ina imene anachita initiate anali abusa athomu imene anakumana achilima ndi achakwera ati poyamba adakumana ku church kachiwiri anakakumana ku nyumba kwa athomu ku 43 ndiyesa ngati nsakulakwisa iliyani. Kodi nkutheka kuti zinazi zimakachokera ku mkumano wa anthu awiri amene wawa mwina ndi athomuwo kwa kunyumba kapena ku chalichiko zimene mwina ankaka akaliati sakuziwa akuziwa ndi anthu awiriwa kutanthauza kuti ngati ayankhula vice president amene angayankhe nkhani imene imomveka bwino ndi achakwera chifukwa izizi za above pay grade ya ankaka za adusa izi zikufunika bwana awo chifukwa nkhani inali ya mabige nkhani inali ya bwana tu bwana apasidwa mphamvu kuzipani kwawo kambiranani china chilichonse chotheka kuti pakhale mgwirizano. Kodi achakwera kuyankhula kuchokera pa ma document amene wawa zimene mwina adi nkutheka ankaka sangaziziwe chifukwa choti is above his pay grade
mungayankhepo bwanji inu amweni fumbo? Achita notice azathu kuti che. Wanawa. Amweni fumbo mukundimva? imeneyi njofunika kuti izindikirike na Amalawi wonse kulikonseko. Izi lufunira kuti Amalawi akhale nazo ubwino nkudziwa kuti dzikoli lathu ndipo dzikoli tikondwera nalo. Nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu tiyike pamodzi tisinthe dziko lino. Anthu alira nthawi yayitali. Tikulankhula pano anthu akuvutika m'Malawi muno. Chifukwa chake ife MCP tili wokondwera lero kulowa mu mgwirizano umenewu ndi wa UTM. Chifukwa chifuniro cha Malawi chipambane. Khalani ndi chikhulupiriro mwa atsogoleri tonsefe. Mwatiunikira muli pano koposaposa Mulungu kumwambako watiunikira kuti tipange izi. Khulupirirani kuti sitikukutengerani ku bombo koma tikukutengerani ku dziko lokomera tonsefe. Kuti sopano amweni fumbo mukutimva tinali ndi vuto la audio yathu. Ife timakumvani kulilongwe inu simatimva makina pena amazapanga choncho koma ndiye sapano mukutimva ndithu amweni fumbo. Ndiye ngati funso langa simunamve nafusa funso lokuti kodi ujeni ma position ya NEC resolutions awiri amene taonaja ya MCP ndi ya UTM zimene zimapereka mphamvu kwa ma president kuti achite chotheka china chilichonse kukambirana kuti pakhale mgwirizano. Kodi ndikumene kunakatuluka nkhani zinazi zimene mwina Nkaka kukana and he is justified kukana chifukwa iwo kudalibeko zidali nkhani za mabige za mabwana. It was above his pay grade, so sakudziwa kuti oyenerera kuyankha ndi achakwera kuti akane achilima kuti ya achilima zimene mukunena even kwa awiri kumene tinakambirana ine ndi ukanabe zimenezo sitinagwirizane. Mukuiona bwanji nkhani imeneyi ina amweni fumbo? Katikati mwa program kunena kuti nkhani yonseyi kuti ithe ndi atsogoleri athu awiriwa chifukwa ndi mmene mwanenera kunena kuti mphamvu zinapasidwa kwa olemekezeka president athu achakwera komanso president athu Dr. Saus Klaus Chilima awiriwa ndi amene apasidwa mphamvu ndipo anthu mamba kaimwe akambirana pamawu kena komanena kuti zimene zakambiranazi tiyike pa pepala. Ndiyeno ndiokhawa amene angavomere kapena kukana osati Nkaka komanso mukati kumbukire mu speech ya olemekezeka president Chilima anati longosole anasanthula bwinobwino kwatchula Pastor Tomaja Ambassador Matenje Honorable Justice Amvalo olemekezeka Amvalo anduna athu ndiye naotero mo Max Kalamula omwenda Deputy Chief of Staff pa State House Emmanuel Tindadi Aloga maina ndithu kwadziwa amene ankapanga zokambana zimenezo. Of course sinamvepo kuti andikaza Nkaka was a custodian of the document being a secretary of the party. So pano amene angatitambasule amasule a Malawi tingamayike sawayike a Malawi mumbotolo kapena adziwe cheni palibe choti asaziwire ya tiyeni atsogoleri awiriwa apeze mpata alongosole kuti zimene ndakutana mu agreement zimenezi ndi izi olapo iyayi I don't know how best else we can always assume koma amene angatsimikize za chikata chenicho komanso ngati Nkaka kuchikana chikatachi atulutse tunakachawocho chimene akuti ndi chenicho achitulutse Nkaka. Let me help you amweni fumbo pamenepo. Mwandipa pamenepo kuti ngatako yes nimana akuti pokuti tunena apa kuti Nkaka sakuti sakuchidziwa and tikunena kuti pali ma NEC resolution kuchokera zipani zonse ziwiri kupereka mphamvu kwa ma president in this case achakwera ndi Chilima kuti do whatever you can to make sure kuti we form an alliance, discuss takupasani mphamvu takupasani mandate. That's what those resolutions are saying. Now if the other party through its head amene ala president UTM anena kuti kuli easy is it fair now only fair kuti ayankhe zimenezi akhaleso counterpart wawo in this case amene ali president
IMCP amene padakali pano nda president aziko lino osati secretary general. Is that what you and me are saying? tikutsindika kwambiri pamene popo chifukwa tinena kuti zimakata zinapereka mphamvu kwa atsogoleri athu awiriwa ndi atsogoleri athu awiri amene akuvomera kuchikana chikalatacho achilima alankhula mbali awo. Ife tiziyembekezera kuti olemekezeka president athu asapezanso mpata ndithu pena pake ubwino kwa president athu olemekezeka his excellency Chakwera amatilankhula malawi pafupi ndipo ndikuziwa kuti asapeza mpata nthawi ina kusogolo kuno ndithu asalankhulapo pa nkhani imene kuti atimasule a Malawi ndithwe koma mwina make ndisanamalize ndikupasani mpata kuti mumalize ndikufunse funso lina ili. Iwoto akunena kuti even though zitakhala kuti zimene zonse nzoonadi zimene amakambirana anthu awiriwo koma ngati zikutsutsana ndi malamulo akulu a dziko lino, Constitution of the Republic of Malawi, ndiye mwalemba madzi ino a UTM chifukwa Constitution ndi amphamvu kuposa ti migwirizano tanu kuti topanda ntchitoti kutanthauza kuti magwirizano ati zinthu tokuti munakaunika kuti ti migwirizano tikupangati ndi malamulo a dziko Constitution zulankhulana ngati zikutsutsana ng'o sizichitika zimenezo. Mukuona bwanji inu amwenifumu? It's a lot of take. I mean, kunali resolution ya chipani NEC, National Executive Committee ya chipani cha MCP inapa samphamvu mandate kuti olemekezeka a president Chakwera akakumana ndi anzawo kukambira nkhani imene agreement chimodzimodzi so olemekezeka achilima anabwera ndi resolution yochita kunekwa pa samphamvu chifukwa tinazowa kuti pena pake nkhani zima ni nkhani za malamulo. We wanted kuti document imene ikhale legitimize kuti sanangozuka Chakwera paokha sipepani kuti kunyoza kapena sanangozuka achilima paokha kuti basi inotendi kakambirane ahayi analemekeza ndithu malamulo ndi mmene zinokhalira ndi palibe amene angapange disown and the legality of this document. Well, it can be argued at length, but I don't think there should be any argument because chimene chichi framework imene iyi framework chipanda framework imene iyi lero Chakwera kuti kusibweza la president komanso lero sibweza chilima ala vice president. It was because they agreed using this document. So why should it become illegal or non-enforceable? Ndikudaba kwambiri kwamba ndimagaza kuti tisapite kutali konseko ngati zipani asogolera athu akhale pasakambirana. Amefumba ndikugwire ndikukamwa tipita ku break inaso ya loto timaina kuti timaliza at 7 o'clock koma mabwana atikomera mtima atipasa 15 minutes more chifukwa tikukambirana nkhani zikulu mziko muno. Tikanakhala kuti tinali ndi amunthali mwina tikanatha kutenga ngakhale 2 hours chifukwa these are key issues, these are important issues kuti amalawi amve bwinobwino. Ndiye tikupita ku break inaso ya live ya National Lottery. Tikachoka kumeneko tikhala ndi 15 minutes mmene tikhale tikumangano nthenje pa zimene takambirana msiku lalero. Khalani pompo amweni fumbo amalawi so khalani pompo pamene tikupita kaye kulimbi kuti timve kuti kodi draw ya 7 o'clock yayenda bwanji. Kodi mukudziwa kuti mutha kuonera maere onse asanu a Premier Lotto pano pa Times Television, Times Radio komanso masamba anchezo a Times 360 Malawi ndi Premier Lotto kuyambira pa 30 May 2022 kusewera maere kwa beba. Premier Lotto imakupatsirani maere a mitundu yosiyanasiyana tsiku lililonse. Onerani zotsatira za Lotto 590 kadzutsa draw nthawi ya 10 koloko mawa, Jambo draw nthawi ya 1 koloko masana, Mulanje Mountain draw nthawi ya 4 koloko masana, Lake Malawi draw nthawi ya 7 koloko madzulo komanso Super 5 jackpot nthawi ya 6:30 komadzulo. Premier Lotto, Premier Lotto. Premier Lotto, Premier Lotto. Premier Lotto, Premier Lotto. Good evening, Malawi. Welcome back to Premier Lotto, Chance 590. We're coming to you live from our head offices in Limbi, Blantyre. Later on this Sunday, 3 July 2022, and our time is 7 o'clock. Time for the Lake Malawi draw, the last draw for today. Malamulo agendo omwe aja, sankani manamba la 5, pakati pa 1 ndi 90, and stand a chance to win big. We have number 11, number 83, number 67, number 35, and the last and final number for this draw, we have number 56.
Let's confirm these numbers one more time. We have number 11, number 83, number 67, number 35, and finally we have number 56. Congratulations to everyone that has won. You were with me, Dora Mpoka. Come back tomorrow at 10 o'clock for the next draws. Have a good night. Premier Lotto, Premier Lotto. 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 Premier Lotto. takulandiraniso pamene tikupitirira ndi extended version ya hot current ya lero pano pa Times Television TTV, tiliso pa Times Radio, komanso tili pa Times 360 Malawi Facebook page. Mu program ya lero tili ndi bambo Frank Tumpale Mwenefumbo amene amalankhulira chipani cha UTM, komanso tili ndi bambo Bishop Chimwemwe Chafumuka amene ali mbali ya kuno ku studio, ndine ku Blantyre kumene kuli ine Wonder Msisia. Timayeneranso kuti tikhale ndi abusa Morris Munthali, koma alephera last minute chifukwa kuti kuchipani kwawo kwadaona kuti asabwere mu program imene iyi titasungira mpando wawo. Tikuyankhula pano mpando wawo simunakhale munthu kulilongwe, koma mbali naye Atumpale Mwenefumbo bambo Frank abwera tili nawo mu studio live. Nde timafusana pamene paja zokuti migwirizano imene mmapangayi kodi si mayunikira kuti ikatsutsana ndi constitution izi zomanena kuti iyayi mwina temu imodzi pamene constitution yunena kuti munthu ali ndi ufulu oyima matemu awiri. Zizakhala bwanji chifukwa anzana kukanani tulero kuti kodi ngati munthu ali ndi ufulu oyima matemu awiri malingana ndi constitution tingagwirisa ka agreement kachipani kuti yayi temu imodzi munthu nkumabwera pagulu kuti yayi kodi mutsutsana ndi constitution. Lero mungankhe chani mutsutsana ndi constitution tu timigwirizano tanu kuti sitinaunikire constitution mmene munkapanga Mwenefumbo. Ndikufunseni ndibweze mwafunsa kunena kuti kodi electoral alliance ilimo mu constitution. Does it mean kuti zomwe tinapanga was illegal, zinali zophwanya malamulo a dziko? Nkuzabweranso kuti kodi do we have anywhere section ya 50+1 mu constitution? Of course I know that there was an amendment in parliament to that effect. Honestly I wonder lero singamafunse mafunso amenewa tikuwalakwira Malawi. Tili pampando lero tili mboma chifukwa cha Malawiwa. Kodi tinawanamiza Malawi kuti hayi ngizomene tinkangofuna kuti basi tidutse pamene patikadusa pamene basi tatathala nazo chifukwa aziwe kuti tena kuzindikira usati aziwe tena kuzindikira tonse poti tili mkati tonse limodzi kuti zomwe tikuchita basi we are answerable to the people of Malawi. Ndi chilungamo tikupanga pano kuti Malawi analakwitsa kuti khulupirira kuti panga trust ifeyo kuti tipange mgwirizano chifukwa pamene simankho za constitution letamba kwankho za constitution fuata kapa mpando iyayi tisatero. Koma chachikulu ine mangopempha kuna kuti nkhani kuti ithe mwansanga mmene nachitapo wina kugonjera zake wina kuzatere atsogoleri athuwa pano pasi so too late. Muone patika zabwino zambiri pa 2 years achitika ifo chogwirizana. Tikumva misewu wa M1 wachidwa approve chifukwa azungu amona kuti anthu amene wakugwirizana ku Malawi. Aprenza athu afuna kusegula za mega farms zinthu zikuyenda ndithu pa mgwirizano umenewu. Neti sasokoneze iyayi. Zisinapite pola kwika ineyo pempho langa ngati mneneri. Koma ndikuzosa amene maganizo amenewa ndi a president wanga Dr. Salos Chilima. Anthu akhale pansi. Asapite kuchigulu, akhale pansi, akonzeso zinthuzi. Ziko lipa mavuto akulu kwambiri. Chabwino. Bishop, akuti tu zimene ankakambirana anthu
zoti kayatiza pasana timu imodzi palibepo malamulo azikoli so nkutheka kuti anthu anasangalala kwambiri amalonjezana zinthu zokuti lero le anthu ena amba kumana kuti komatu tayimani kaye malamulo azikoli nakuona kuti munthu ali ndi ufulu oyima kawiri inu kukhala m'Malawi amene munkamva nthawi imeneja mukumvanso leroli mukumazitanthauzira bwanji zimenezi. Ndimafuna kuti hot current pacha timanena chilungamo komanso ine si bishop munthu wa mulungu ndimafuna amwene fumbo ndi munthu wamkulu ndi alimbikitse kuti angoyamba kulimba mtima kunena kuti pa chilungamo chake izi zisizitheka izi zitapempha president abwera akambirana atiyankhula amwene fumbo koma pa chilungamo pake alliance iyi ikuoneka kuti kudatsogoleri mungu ayamba kuona kale kuti ayutiyemwe ayankhula mmawa simanathendi nthawi yomwe ayankhana kale inuyo mukuganiza kunena kuti ngati alliance yodi mbudzijamanena mutual trust chani apapa zilipo ndikuona ngati kuti akamakambirana za alliance ali akongeresi ayamba kupanga kampeni so ayamba kukonzekera pauka akamapanga chitukuko ayamba kudziwa kuti anthu ife kutsogolo kuno pa chilungamo chake sizingathekenso kuti dzakhale limodzi. That's very true. Koma kuti nanga ndale nthawi zina mafuna muzizemberana ngati mpira mground kubweza mbuyo kutani koma chilungamo chake izizi zikuoneka kuti sizikutheka monga mmene amaganizira. China ndimaona ngati kuti nthani imene kuvuta ndi yankhula mofulumira kwambiri wanda it's equality equals imene yavuta kwambiri. IMCP mmene akapita ku electoral alliance sankadziwa kuti akhoza kudzakhala mwina ndi MP ambiri mesa timavota cha president yokha ma MP tinali tinawo kale bishop timanguvota mpando wa president so amaziwa kale kuti ndi ambiri ku parliament. What I'm trying to say is the equality now ndikuona ngati khali imene kuvuta kwambiri ndi kuti ine ndikuoneka wamphamvu. That's the point. Awakuoneka opanda chifukwa timamva kuti ma MP 4 uku ma MP makuti uyu umuona bwanji opanda mphamvu lero chonsecho unkamufuna nthawi imene iwe uli ndi mphamvu kale sunkapita wekha bwanji lero akuoneka opanda mphamvu chifukwa chokuti zanu zatheka. Izi nkuzemberana kungokhala ngati kuti tikhoza kumakambirana kuti uyu akhala wamphamvu kodi zakuti tu MCP kapena kuti ili mboma ifoti UTM inathandizira imene ndingati yokambirananso ngati imeneyo ndingati yosakambirana chifukwa choti paja kunachitika masankho oyamba 1.9 ku 1 million ndi 1 million wako anaphatikizana ndikupanga 2.7 million alliance yanani yawina pamene paja ngati lerolo anthu aja akuyamba kusemphana khulupirirane wanda itisazemberana izi chintudzi nkute kuchipinda kuja anthu akambirana nkunena kuti ife sitingalole kuti akwera achoke pakhale munthu wina aimero president ndiye chilungamo chake zinazo zikhala zokambirana IUTM adziwenso kunena kuti anzawowa akunena kuti constitution ya dziko la Malawi kutere pa chilungamo chake mosamene akakambiranamo constitution ina alipo kale ndipo constitution tonse timaidziwa ko izamani amendment zawo za kuchipani zimadziwika kale koma ndikunena kuti akhale ndi mtendere IUTM kuti akhale ndi mtendere akongeresi adziwe kuti chinthu ichichi wanda sikitheka pakala zovuta zambiri zachitika za ndiwolose ndikakudyere kuntunda apapa ine ndimafuna ndithandizire kuchiputula kunena kuti kodi ife takatuma kambabe kuti chinthu chichabwene fumbo chifuta kuti chitheke chifuta chifukwa chakuti ngono pokha yes mwina amwene fumbo mukamayankha a bishop apangarezi very important point. Yes ndi funso loti muphatikizepo funso lomweluso ayankha bishop vice president anena kuti ngati tikufuna kuti mwina mgwirizano uthe kaya utha pamenepa ndiye kuti tibwerereso kwa Malawi aja tikafunse kuti atipase fresh mandate anthu akuti zimene zonso malamulo a dziko muno mulibe constitution imanena kuti tizizipanga masankho pakatha zaka 5 sakukamba kuti migwirizano ikalephereka tizipanga chisankho zimene munenazo palibepo pena paliponse zilibe backing ina iliyonse mukamayankha zimene mafuna muyankhe kwa bishop muyankheso nkhani imeneyi a president ana kuzitenga kuti zokuti tipiteso kwa Malawi tikafunsa tipase mphamvu a bishop mukonzekereso yankho chabwino tiyamba ndi bwana Mfumbo tasala ndi 5 minutes. Dear a bishop very quickly ndimafuna kuti muziwe kuti mtsogoleri wa dziko lino sasankhidwira mparliament yayi kuti ma MP amakhala pamodzi ndi kusankha president wa dziko lino president wa dziko lino amasankhidwa straight kuchokera ku anthu
choncho ndikhoza kufunsani inuyo ngati mukuona kuti UTM panopa ndi ma MP4 ndesi yofunikira chomwe chinawapangisa olemekezeka achakwera pamodzi ndi chipani cha MCP pa zipani zonse zinalipozi panali PP panali afodi ndi zipani zina chifukwa chana napita kutsindika kwambiri kuti ufuna UTM ndikuti ndi chifukwa chake chifukwa izi tikuyankhula chifukwa kuti achikule usangayankhule koma munzeru zawo za olemekezeka a president athu achakwera mumphamvu mwa UTM anaona mavoti au president ambiri kutengera ndi mavoti amene anayendera mu 2019 ndiye nikachipongwepongwe ndithunga bankhula mkamati kachipani ka ma MP4 no the achakwera saw the strength of UTM on the presidential vote that enabled him today to become the president of this country. This vote surely will be again needed tomorrow, but anyway tiyankhuleza pano, so that issue is completed out. And ndakufusa ndimupanga kwambiri refer constitution kodi nthawi ya electoral alliance imene matifuna achakwera did he sorry but fundira kuisa his excellency and the president koma ndine kuti zizi IMCP imene matifunda kodi samalingalira za constitution kuti is there a provision for electoral alliances sankaziwa zimenezo lero nditabe kwankho za constitution. Let me tell you, we have no problem with whatever can be said koma azatiyankhire ndi Amalawi chifukwa Amalawi ndamaitina wamema kuti atikhulupirire zomwe tikugwira nazi kuti zawathandize powatumikira nkhani yapano ndipo nkhani imene yambayi kuti president ayankhepo achilima ndikuuze nchapanga provoke kuti achilima makamaka alankhule nthawi ndi chani nthawi yonse anthu takhalukira chilo za boma bwinobwino olemekezeka president athu kutitumikira bwino advice kutitumikira bwino zalakwika pamene anzathu Amalawi Congress Party ayamba kunena za 2025 ukwakuziwa kuti kuli mgwirizano amachita amatha chimapangisa amantha kuti aziyankhula za 2025 ndi chani wina wake amaziwa zimene zili mu agreement muja nikamana kuti tiyambe kupanga provoke pano ino nokha ino basi 2025 akusaira DPP ku mitundu nawonso anayankhapo nkhani imene ife sitikukana kuti zitero koma tanena kuti Amalawi wazimene tinalonjeza mu 2020 tawatumikira kuti tabe kwankho za 2025 even za agreement to an extent panopa pali mavuto akulu kwambiri amene olemekezeka president chakwera ndiye achilima anthu akuvutika mafuta akwera ndalama yakwacha isomo yonkhalo chipepala chizude sopano palibe chimene chikugula anthu akuvutika kodi moti talabadia mavuto a Malawi tikambe kulabadira zimene za 2025 nzofunikira ni mkuvomereza bishop constitution tija aja anthu tatiyena anthu afuna aje pakhali chakudya pa tebulo pawo ndeti sasa werese yayi alati pasamphamvu tipampando chatsala pano ndi watumikira Amalawi pepani kwambiri ndizomvetsa chisoni kuti tiyambe kumakangana nkhani yes amene fumbo nthawi yathu yatha ziko likusauka likuvutika yes amene fumbo mupange no concluding remarks yanu nthawi yatithera mwati ndalama ya Malawi yafika pa chizuda zude limati zude chomwe inu muli kutiko ndalama ya Malawi kufika pa chizuda UTM ili kutiko mesa muli nkati momo ndiye mukamapanga mukapanga concluding remarks ndokuti kodi mwanyanyala UTM yatani apa yanyanyala yapanga chani chifukwa ikuoneka kuti ndi momobe tupita bwanji chisogolo how are we forging forward together tatani apa tapanga ni ma concluding remarks nthawi yathu azathu asogoza kwambiri ndale azathu asogoza kwambiri ndale and muone kuti wayambisa za ndale mu tonse musiyenda yayi koma tabale athu IMCP amba kwankho za presidential candidate 2025 ukotisana kwanirise ndizo mwe tina half yomwe sinakwanirise koma ndipemphe motere kunena kuti zonse zazithese ndasogolera athu awiriwa ine pempho ndonena kuti akhale pansi komanso kwa my brother Esen Huwa Mkaka please chonde please tiende sambe khala ndi arrogance imene panga display makula ni mukulankhula angakhale kalankhulidwe kake kunyasidwa pankhope sinya bwino pene kalipo kwambiri secretary general iya achisatero yayi tiende kalipe tikhali ndi ukali ndi mmene Amalawi akuvutikira kunja kuno kuli mavuto akulu kwambiri achilima sanayankhulepo za ndale nthawi iliyonse panopa anangofuna kuti ayankhepo ndi zimene zachitika zambiri kwambiri anafuna ayankhulepo koma chidwi chawo nchotumikira Malawi tiye ntigwirane manja mmene tinagwirana popanga alliance yathu ija pasakhale kuti pati kusopa pali zakudya asaje ndiponso tu mwina mwake nditere izi kuti ngumbusa ndale za 1964
kunali achina Otto Mchirwa Tunduvu Chisiza akanyama chume achipembere ndiye otero kumenya nkhondo ya Chitaganya kuwina nkhondo ija chaka chomwecho cha 1964 cholandira ufulu basi kwatothola anthu akachitata zigawenga izi zigawenga You have 1 minute. pano ta Picasso pano boma ilitambe kutumikira anthu You have 1 minute. You have 1 minute. Tuwakumbusha chana Malawi. You have 1 minute amwe Mfumbo. 1 minute. Malizani mwakhala ndi mphindi imodzi. I think ndalankhula kwambiri koma nkhani yakunjo nena kuti chipani cha UTM ndithu nchochilimika kutumikira Malawi sitingatumikire bwino Malawi ngati yeneke pitili mboma fikisa kugwirizana tikhale pansi sizo nkhani zoti zikankhulaso kubwalo tiyapempha asogolera athu ndithu azichepetse mena azichepetsa poyamba paja kupempha voti komanso pano ali pampando azindikire kuti Malawi akuvutika kwambiri chidwe nchongonena kuti ndiwapemphe kuti also tikamalankhulana zilankhula mopasana na ulemu ayika chipani ka anthu folo constitution tani itsatero yayi chabwino akulira kwa Mfumbo atili tisakumbuse kuti ndi chipani cha anthu folo vice president amasuka nkamwa akanthawi yaitali asanasuke nkamwa asukako nkamwa ankaka mayankhula mopsa mtima mopyeza muyimangirira bwanji nkhani kodi a UTM anyanyala apanga bwanji nde tenda bwanji mgwirizano UTM ilimo kapena UTM no pano izingodikirira kuti chikalakwika chinthu aziti mukuona bwanji tsogolo la mgwirizano umene komanso tsogolo la dziko lino chifukwa tisayiwale kuti zonsezi Malawi akuvutika Malawi sanasiye kuvutika ambuye bishop sekani nkhani ndibwere mbuyo kunena kuti sikuti alisanadala mwene Mfumbo za mapuzaiziza timanena kuti UTM inathandizira kunena kuti tonse alliance yonse iyambe ilamulire not za MP za sachidandaula zimenezo koma my point is let us focus pa issue imene ikuchitika pano imene ndi ya corruption imene anthu afuna amve kuti zasata zinaenda bwanji kuli zinthu zambiri wanda zimene zikuchitika zimene Amalawi maso awo akuyang'ana ndale zili apo ife tikuganiza kunena kuti za zonse za lansezo azikambirana uko koma Amalawi afuna amve ngati oseti atuluke pacha nkhani ya zasata zija zimene zabwera pakatipa ndiye timaona ngati kuti izisatiwalitse tikumbutsane kuti kuli nkhani ya sata imene liko China anthu asamazemberane ngati akuona kunena kuti there's someone that is involved in my issues ena koma mwina munthu ujayo ngoti sangachulidwe ndikuona ngati it's high time kuti pali issue yakuti imene ngofunika so itafufuzidwa UTM ndi MCP wanda tifune tisafune ndi imene napanga alliance ya tonse kuti ikhale mu government today so chimene choti sitingakambirana so yayi ndi anthu awawa asatichedwetse wanda conclusion yanga asatichedwetse akambirane mofulumira ngati bandi ifuna kugawana zida bandi gawane zida dziko likuyendetsedwa ndi a president achakwera ndi a vice wawo sikuyendetsedwa ndi zimene tikulimbana nazo ndi apatse mpata anthu aja aziyendetsa dziko za ndale zazipanga uko that's my conclusion chabwino ndithokoze kuti pamenepo ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ndithokoze bwana Mfumbo live kuchokera ku studio yathu ya kulilongwe ndathokoza komanso ndithokoze ambuye bishop chimwemwe chafumuka ndathokoza ambuye bishop mutithokozere kwa Mfumbo ndithu komanso tithokoze mwapaderadera Zaki Kasonda amene anali mkulu amene amaongolera zonse kuti zichitike mmene zinalili mothandizidwa ndi gift mlaviwa komanso tinali ndi Ali komanso tinali ndi Christopher komanso tinali ndi Obed osayiwalanso Kondwani Muhone chitimu ndithu cha Times #1 media house imene iyi kupanga zokuti mutakhala kwina kulikonse Malawi kuno koma kukhala live pa TV ya Malawi leading is our way of life timatsogola ena namasatira mbuyo tathokoza kuti tinali limodzi mu chiprogram chanu cha Hot Talent yesesa kuti timveso ndithu ku MCP sitigonja sitifoka malo mwanzanga onse pitirani kuonera maprogram otsatira pompano pa Times Television TTV komanso kumvera maprogram otsatira pa wireless yathu ya Times Radio. Coming up next ndi bulletin yathu mchichewa kuti ya 10 minutes yokha pitirani zokuonera maprogram otsatira makomanonse goodbye ene njofunika kuti izindikirike na Amalawi wonse kulikonseko izi lufunira kuti Amalawi akhale nazo ubwino nkudziwa kuti dziko lino lathu ndipo dziko tikondwera nalo nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu tiyike pamodzi
tisinthe dziko lino, anthu alira nthawi yayitali. Tikulankhula pano, anthu akuvutika m'Malawi muno. Chifukwa chake ife MCP tili wokondwera lero kulowa mu mgwirizano umenewu ndi wa UTM. Chifukwa chifuniro cha Malawi chipambane. Khalani ndi chikhulupiriro mwa atsogoleri tonsefe. Mwatiunikira muli pano, koposaposa Mulungu kumwambako watiunikira kuti tipange izi. Khulupirirani kuti sitikukutengerani ku pompo, koma tikukutengerani ku dziko lokomera tonsefe. Amalawi tayamba ulendo wosintha zinthu limodzi. Wina asakhale kunja, aliyense tichitire limodzi. Ndi umodzi umenewo tipeza mphamvu yakuti tonse tinyadire kukhalanso Amalawi. Sokolo la to l'Africa.